nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 21 ya laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta rum 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng kabu gara, Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu ai shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 28, daw kaji 8 kaw nna 15 hta na rai nga ai. Shaloi shan gaw hkrit kahpra ai hte, kabu gara ai hte, dai lup de na alawan wa nhtawm, shi a sape ni hpe shana ya na gat wa ma ai. Shaloi, yu mu, Yesu shan hpe tau la nna, ngwipyaw nga myit ga, ngu mu ai. Shan gaw shi a lagaw hpe sa ginshum let, shi hpe nawku ma ai. Bai Yesu gaw, hkum hkrit myit, Galile mung de wa jahkrum mu ga, nye a hpunau ni hpe sa tsun dan mu, dai yang e, ngai hte hkrum na mara ai, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu gaw si du a atsam hpe dang kau nna, kaja wa nan si ai kaw nna bai hkrung rawt wa sai rai nga ai. Yesu Hkristu si du hpe dang kau nna, kaja wa bai hkrung rawt wa sai majaw, anhte ni yawng gaw kabu gara nga ga ai. Yesu Hkristu shi a asak hpe ap kau ai du hkra, mungkan masha ni hpe tsawra wu ai. Shi si hkam ai ten hta, hpyen ni gaw dang sai, awng sai nga nna kabu gara nga ma ai. Rai timung, masum ya nhtoi hta hpung shingkang hte bai hkrung rawt wa ai lam gaw, kadai mung Yesu Hkristu a atsam hpe n dang manga lu ai lam hte, Satan hte shi a aru arat ni gaw hkrat sum mat sai lam hpe anhte asan sha mu lu nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu hkrung rawt ai a majaw kabu gara nga nna, shi hpe hkap la kamsham ai ni gaw, lani hte lani law htam wa nga ga ai re. Rai timung, maga mi hta n ju n dawng ai myit kaba hte, Yesu Hkristu gaw kaja wa hkrung rawt ai n rai nga ai. Yesu Hkristu a moi mang hpe shana e shi a kasa ni sa shaw la nna, kaga shara de lup makoi da ai rai ma ai, nga nna, n teng n man ai hku shiga shachyam shapra nga ai lam mung, dai aten hta law law nga ai hpe, chyum mungga hta mu lu nga ga ai re. Shanhte gaw mayun kumhpa jaw hkat nna, ndai n teng n man ai shiga hpe mung shawa ni hpe shachyam shapra let masu hkalem nga ma ai. Yesu Hkristu gaw si ai ni a Karai Kasang, hkrung ai ni a Karai Kasang, yawng hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang rai nga ai. Shi a awng dang lam gaw, mani dai ni, ahpawn ni, htawm hpang prat dingsa anga nga na rai nga ai. Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai ten hta sagu rem ai ni gaw, lamu e Karai Wa kaw shingkang, ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga u ga, nga nna kabu gara ai hte shakawn kungdawn lai wa sai. Dai ni mung Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai a marang e, anhte shi hpe shakawn kungdawn nga ga. Lamu mungdan hta Karai Wa a hpung shingkang hpring nga ai zawn, ndai ga ntsa e mung, shi sharawng awng ai ni hta ngwipyaw ai hte awng dang ai gaw anga nga u ga. Yesu Hkristu a bai hkrung rawt ai lam hta anhte kabu gara nga ga ai hte maren, anhte mung tinang a mara hpe yin la nna, jet ai Yesu Hkristu a sape ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa ga. Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe makawp maga ya nga ai, anhte hpe shaman ya nga ai. Shi hpyit mara gaw anhte hpe galoi ma n ka-up lu u ga, shi Madu hta kamsham kamhpa let sak hkrung hkawm sa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya nga u ga. Amen. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zaw Ja Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat 70 kawn, 73 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Kalang lang rai jang mung, Hkristan tara shadik ai hta, katu ai myit hta grau nna, uhpung nkau mi a shinggan hku mu mada lu ai hkam sha lam hpe shaleng dan ai ni hte, htunghking ni, shing n rai, dinghkrai hpe shingran jaw shadan dan ai hpe she ning shawng jaw chye ma ai. Jet ai mingdan hkrung ai tara shadik ai hte, kaja wa a matu n re ai sha, marai hkum hte seng ai, makam de shanang ai hte, myit hta hkam sha ai hpe madung dat ai makam ni hpe kayau gumhpawn tawn ai Hkristan makam masham sak hkrung lam mung she nga nga ai. Masha nkau mi, dai shaleng dan ai lam ni hpe masha uhpung uhpawng rawt jat lam hte kachyi mi mung n seng, hpung masha ni a wenyi lam gaw gap ai hpe mung akyu n jaw ai sha, sharawt ai lam hpe galaw ma ai. Amu masa lam langai ngai hta gaw, ja gumhpraw lu na matu, shing n rai, kaga masha ni a ntsa arawng aya lu na matu rai ma ai. Anhte n mai yu shalai kau ai lam langai mi gaw, lai wa sai shaning ladaw n-gaw grup ni a laman, Katolik hpung masha ni tinang a makam masham hkringhtawng hpe htawn shalai ai lam hta hkrat sum yamat wa sai lam re. Masha law law wa myit htum myit daw mat mat nna, Katolik htunglai masa ni hpe n hkan sharau mat masai hpe n dang kau n lu nga ai. Tinang a kasha ni hpe kashin kamun hkam ya na matu, nawku jawng de n woi sa ai. Kanu kawa ni law htam wa sai. Shanhte hpe gara hku akyu hpyi na hpe mung n sharin ya mat masai. Kaga makam masham uhpung uhpawng ni de htaw pru mat wa ai mung law sai. Ndai zawn, daw hka mat wa ai ni a npawt nhpang ni hta, kun dinghku ni hta shada ga shaga hkat ai, galaw na ahkaw ahkang ni n lu ma ai. Prat dep matut mahkai, jak rai ni e, kup kau hkrum ai, tinang myit ra ai hku hkan nna, shadawn sharam n nga ai sha, jai lang ai gaw, gatlawk hpe pawt ya nna, matsan ai ni a lapran sasana galaw ai lam n nga ai. Anhte a uhpung ni hta alum ala hku hkau ai lam n nga ai. Uhpung amyu law law shanu nga ai dinghta ga hta, makam masham mungsung hta manoi nga ai lam hpe bai hkye lu na matu, anhte hta yak ai lam ni gaw nga ai. Mare kaba htunglai ni kaw na dak hkat ningdat ai lam ni, laika masat 71. Chyoi pra ai mare, Yerusalem nnan gaw shinggyim masha yawng hkawm sa wa ai pandung re, myit lawm hpa rai nga ai. Karai Kasang shadan dan ai lam tsun ai gaw, shinggyim masha hte labau yan a hkrum tsup ai gaw, dai mare hta dik wa na re, ngu ai rai nga ai. Anhte a mare muklung ni hpe sumru yu let, azi yu ra ga ai. Shanhte a nta ni hta, lamaw lam ni hte, shawa hpawng ginra ni hta, Karai Kasang shanu nga ai ngu ai makam masham mujut hte yu ra ga ai. Masha dinghkrai, uhpung uhpawng ni a dingman ai hte shakut shaja ai hta, Karai Kasang a presence hkan nang ra nna, n-gun atsam hte masha a prat lachyum hpe mu tam chye shangun ai. Shanhte a lapran e shi shanu nga nna, shada myit hkrum myit ra, hpunau tsawra myit mai kaja ai, tengman ai hte tara rap ra ai hpe ra sharawng ai hpe bau ya ai. Sumnung ai salum hte tam ai ni lama wa chyam yu ai, ndan ai hte ang sha-a rai galaw ai rai di pyi, shanhte kaw nna Karai Kasang n makoi ai. Laika masat 72, makam masham lam hta galu kaba wa ai prat hpe kahtawng ningchyawng ni hte shai nna, buga ginra, masha ni a manawt dingsawt hkan n bung ai sak hkrung ladat ni hte madun dan ma ai. Shanhte a shani shagu na sak hkrung lam hta masha ni gaw asak hkrung na matu malan dating ra ma ai. Dai dating ai hta asak a lachyum hpe grai sung ai hku, kalang lang sung ai makam masham maga hku chye madat ai lam lawm nga ai. Madu Yesu Samari numsha hpe hka htung e hkrum shaga nna, shi a hpang gara ai hpe shaprai ya na lam tam ai zawn, anhte mung grau ni htep ai hku jep sagawn yu ra ga ai. Laika matsat 73. Lachyum hpe byan ya, shapraw ya ai gaw Hkristan ni n rai mat sai. Ndai lam dam lada ai New Expresses hta htunghking nnan ni gaw man man prat wa nga ma ai. Hkristan ni mahtang nhtang hku she ndai htunghking nnan ni kaw na ya sha sha Yesu a kabu gara shiga hte nhtan shai ai ladat ni de woi sa ai ga si ga ngau ni, kumla ni, shiga hte masa gala ai lam ni hpe hta la ma ai. Mare muklung ni hta sep kawp shai mat sai htunghking nnan pru wa nna matut chyam bra wa nga ai. Sara daw kaba ni a hpawng kaw nna mu mada ai gaw, dai dam lada ai sara ni hta shara la nga sai, lai shai mat wa ai hte shanhte shalat dat ai htunghking nnan ni gaw, sasana majan je ai nnan a ahkyak daju rai nga ai. Ndai lam gaw, mare kaba hkan nga ai masha ni a matu grau lachyum pru myit shang sha shangun ai shading sharai lam ni hte akyu hpyi let rau hpawng kanawn nga ai lam ni hpe myit sumru yu na matu, anhte hpe takan nga ai. Kahtawng ningchyawng hkan na masha ni mung kup ai hku nna, shanhte sha ngu ai maren sha re ai htunghking ni e ahtu hkra machyi hkrum nga ma ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na buga ndau hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Muse jau aseng Nam Um buga Sut Ngai Lawk hta shingnu nga ai Monica Singhkang Roi Ja gaw shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. RVA kaw nna shadum jahprang hpaji jaw ya nga ai RVA Machyu Mahkai Group nta masha yawng, myi mang yaw shada tsun shaga ai lam shagu awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, machyu nna mung RVA tengman shiga nsen shapoi dap mung prat ting sa agrin nga u ga ngu du nga ai shara kaw nna akyu hpyi shakram dat ai. RVA magam gun ni yawng hkra hpe mung grai chyeju kaba sai lam shana dat nga ai. Sawbum jau aseng Maria Sara Ningjawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hkunggu kaw du chyawng nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, anhte a buga Sawbum jau aseng Banghkung Yang mare kaw du wa na ten ni hta nawku jawng nna bai gaw gap sa na re majaw, hpung masha ni ten du wa yang, nang ngai anhte yawng byin mat ai daram shagu shaja shang lawm ga, lai ntsa na manaw manang ni mung jawm karum la marit ngu n-gun jaw hpyi shawn dat ai. RVA magam gun ni yawng hkra hpe mung grai chyeju dum sai lam shana dat ai. Namlim Pa jau aseng Hkasan Sara Ningjawn, Hkasan mare hta shingnu nga lai wa nna, ya Dingsin jau aseng Lana Sara Ningjawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shingnu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng mung, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. 2024, 2025 hpaji ladaw hta, laika hpaji sharin hkam la nga ai kasha ni Labang Mary Hkawn Nu, Teresa Lu Tawng, Mary Ji San, shan nau ni masum, Karai Kasang a shaman chyeju hte sanpoi hpe atsawm sha htai awng la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Laika sharin ya nga ai jawng sara sara num ni yawng hpe mung chyeju dum shakawn nngai. Machyu nna mung, du wa na 2025, 2026 hpaji ladaw hta mung, dai ning na zawn sha, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu u ga ngu akyu hpyi ya dat ai. Prang Hku Dung jau aseng Dunghkung kaw nga lai wa nna, ya Dingsin jau aseng Lana Sara Ningjawn Lana Zup Ja, IGP Hpyen Yen Kyem kaw shingnu nga ai Jinwa Hkawn Tawng mung, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni e, hkawm sa hkawm wa grai sadi ga, mawtaw saingke kawt ai ten tsa lu sha bri nna n hkawm ga, shut wa byin wa yang gaw, tsa bri nna nga ai shiga hpe hkai na lu ai majaw, sadi let hkawm sa ga, mawtaw kawt ai ni mung grau nna grai sadi ga, byin wa jang gaw, mawtaw kawt ai ni grau nna mara kaba ai re ai dai majaw, ja ja sadi ga, mawtaw saingke ntsa jawn ai hte akyu hpyi nna hkawm sa ga, hkawm sa ai hkrung lam jen hta, Karai Kasang hpe galoi n malap ga ngu yawng hpe shadum n-gun jaw dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John male lu mai shani na ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni a yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang adut shangwi shapyaw da ai, Hkrung Rawt ngu ai yu ngwi mahkawn hte nu wa ni yawng hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Nmuk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawkja gaw, anhte Goi Kahtawng buga hta shanu nga ai, ngai grai hkuhkau dik ai hte ngai hpe ra kaji ra kaba, yak tim rau, pyaw tim rau, galoi mung hkrum shingtau ya lai wa sai. Manang jan, Marip Htang Yun, shi a hkratung na ma hpe atsawm amai sha hkam kaja ai hte shangai chyinghkai la lu ai majaw mung, ngai manang jan kabu ai hte du nga ai sha kaw nna, kyu hpyi karum dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya, Mangshi San Dai Shang kaw du taw nga ai jan, Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai ya ten hta, myu hte mungdan a matu shagu shaja nga ai, myu tsaw mung tsaw, hpyen du hpyen la, hpyen num hpyen ma ni yawng, n-gun awai hkap madat la lu ga matu, laksan kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung Jau Ginwang Loi Yin mare San Pawlu sara ninghtawn hta nga lai wa nna ya, hpyen yen a majaw, Panghkak Jau Aseng Loi Je, Seng Ja RC Camp kaw shanu shingbyi nga ai, jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum shakawn ai. Dai ni du hkra, simsa shim lu ai hte asak hkrung lu ai majaw, Karai Wa hpe nachying wa chyeju dum nngai. Ya ten hta, ari tengman nsen shapoi hpe shapoi ya nga ai, magam gun rai nga ai Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng, Mama Mary John male lu mai, Mama Mary Nhpum Ja An hte sha sha num ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja mu ga. Ari magam tengman ai shiga hpe mung, tut e n hprai sha shalai ya nga ai magam bungli hpe atsawm sha galaw gun hpai lu mu ga, ja ja akyu hpyi ya dat let n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten hta Shadau mare kaw shanu nga ai, ngai a kana jan Maria Nlam Lu Bu gaw, ya ten ja gumhpraw tam hkawm taw nga ai shi a ningrum ningtau wa salang, Atau Yaw Hkum hte kasha ni, shanhte dum nta masha ni yawng hpe e marit myit dum let, ngwi pyaw hkam kaja nga nna, Karai Kasang a chyeju hte galu kaba, kanbau bungli ni hpe mung galaw gun hpai awng dang lu u ga matu, ngai kanau du nga ai shara kaw nna akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya Mangshi San Dai Shang kaw du taw nga ai, jan Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai ya ten, ngai hte rau sha, ari e de matut mahkai laika ka bang nga ai, myit su manaw manang ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga. Shanhte galaw hkawm sa ai magam bungli lam shagu hta Wa Karai tut e bausin makawp maga ya u ga matu, myit dum akyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hkrung Rawt ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.